Ja, goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Ade ayuru sayu iluku a video disi. Mina keman en ude bakaf na you. Welkom. Alasma winspef grond tapude. We give you gra welkom. We wens you gezondheid, wijsheid, kracht. En we hopen dat je luka video te einde. No, atro media. Keman ude na Nederland, ude precies. Ude na dorp Sliedrecht. En drape. Jawe sukufu konanga de Boskopu. Want ude na ngasranang, ude na abarawatra, ma ude na ngasranang. En we fu atro media. Sabi we echa atro Boskopu kadorosi. If je a titel fu a live disi nasanga wiki chakonji unu dato antaki ala sonde striksa yuru disi dan wi okong live fuko evaluera wiki. Dat we begin zo. Sorry. We beginnen a bumbos kopusan kona dorosi na wiki disi. En dat na a herfinanciering voor de schulden voor Sranang. Een valk mooi tori. Die a president ben beloof dat hij before abentron president daar ben de bezig hikba na orga in grond tapu. Brade de manja sa Sranang den ben de bezig voor lukufa den kan den ben kan tja verlichting kon die a Sranang volk. En a horene woord sa o lobby leg voor aben soor unutaki e goji herfinanciering voor den paiman en ositaki na net zo a president de ook toe. En u kon verstaan taki na 1,5, 1,6 miljard de leni voor alle den bijiwan nga den chip wang de man pai. Dus nou die kan taki ala den pai man concentral den ko wan presi. Dus de mus pai no de nongo pai verschillende sma de abi pai wan sma. En dat hoeven we boenzani. Maar ook toeji as Sranang samenleving vinden valk nice. Want dat want taki a druk motto tapas Sranang samenleving. Maar ook toeji a regering. De regering kan doen want
kan met beleid nou, ademoro vrij. In den 3 jaar die zij kon. Hoe doe en sansa moest doen. Want u sabi taki, abe beloofd taki te inkom. Wan sansang zeker. Hij belooft nadat alachi moest gaskoro. En alachi moest nyam. Dat u denkt taki, a belofte dat voor eno, a ruimte. Want money komt vrij. En als broko de tak paima moest pai in den 3 jaar die si des waardoor de san dat kan doen. Maar sa ushi, u volle Harriet Ramdin, op een gegeven moment, hoe je de Harriet Ramdin, pa money de, pa money go, de want transparantie. Ik bedoel, if you want sa pa money go, in de ina assemblee, dat drape in a president kon, dat drape aksa president. Pe amoni de, of pe amoni go. Maar we jere na een medium en make de opmerking dat hij alleen voor lukono attendatief sape yo guardoro sigo meki bari. Maar gelukkig minister voor Financiën komt uit na in een programma voor medium voor overheid. En daarbij heb je duidelijk aan pe amoni leni na wa Amerikaan bani, ome money leni, en sang den do precies na nga money. Dat is nou mooi sani, dat is we karen transparantie, met ade duidelijk voor volk sabi taki amone di san leni, en of go buy auto, en of go buy lantimang, en of go buy go do snoepreisen. Maar amoni disi u leni die een specifieke doel, een speciaal doel en dat na ding paiement san ben de u tek san ben de van nodig. U kisi weer van minister taki eigenlijk den kisi $4 miljard den ben kaleni. $4 miljard. Maar uiteindelijk den teki 1,5 of 1,6 miljard. Dat na sanden be afvanodu hoe ben kan dekken ding. Lening sanden be wang pai. En u arki ex-president Chan Santoki in een programma pe hij tak daarover. En afas zou we jere ex-president taki dan den abnoang ruimte voor kalifa kritiek naar horen zeggen dan inschreef breedte naar een move dat hij van president dat a looking voor doe dat hij ook toe jakondre abun jakondre waardoor jakondre kies ademruimte voor doe aan toesani sang mooi sani saden kan do nanga amoni sang a kondre serefe verdien. Dus ten spijt die Sisaram din, biwa gotap solo tour na in een medium,
PA actie taki pamoni de, want toen chan ben de, we actie pamoni de, dus dan, den taki, akango ook toen een slogan dat in een Jenny Simons pamoni de, maar een minister van Financiën, een krachting, een minister die duidelijk aan pamoni de, pamonik mopo, en sanden doen aan money. Dat nou een mooi tori, u laboratori, falak. Baga dat die u arki van Samson. In a wiki, isabi we evalueren a wiki, we kusan politiek sana charge una wiki, want wie fu a medium ja, a platform ja, a true media, ala wiki, sam sa ina wiki, bung na nga ogri, we make a recap. Do arki van Samson, pe brada betaki fu den leerkrachten. En hoe den taki wat dat betreft de inspanningen van Samson, wat betreft de leerkrachten die bij Konastrati, nanga isabi wanten bosje bende, dat bosje ben identificeert 3 groepen in een samenleving. Dan heb ik dat de groepen ben de Skoutu, de leerkrachten, naar de verpleegkundigen. Dus potemoro vallen de veiligheidsdiensten, de leerkrachten naar een gezondheidszorgsector. Dat zijn speciale groepen. Soms zo'n speciale behandeling. En die bosje ben doasan dat die usabi die regering voor Finitjan kom, dat de man bossa sandati. De man bossa sandati. De man meki ala ambtenaar konde normaal baka. Waardoor ik kies dat nou de groepen dat die in de ontevreden na waardering sa de kies van overheid. En nu arki van Samson en van Samson gi a voorbeeld dat is taki en den taki a regering moest lukken a plaatje dat die en voornamelijk een assemblee, want dat dapa wete meki, dat den gi den groepen dat die den positie baka. Sadem be abigba. En wie fu atro media de eens nanga dat die dat de 3 groep dat die dem kiezen een speciale behandeling omdat na alle groepen belangrijk in Suriname. Schrijf asma zij doe ik kring den kantoro, want ik ben nog kring den kantoro da usap sa in den kantoro. Maar toch
deze groepen dat naar speciale groepen, dat er misschien zo'n speciale behandeling. En dan zodoende kan voorkomen dat die steeds bakken de long voor ontevredenheid. En van Samson Taki laten we het een wet van maken die de groep dat die positioneert de groep dat die. Dus hoe de is nanga van Samson, volgens mij voor het is hoe de is nanga van Samson. Maar wat betreft dat die hoe de eens nanga van Samson. Daar we kiezen Gayadin VS Manorat. Eigenlijk, uno sapi sana feti if wasanda baka if nou een persoonlijk sanit voor Gayadin tegen Manorat. We weten het niet, we weten het niet. Maar wat blijkt, je ziet aquí een feti. Want ondanks een verklaring voor Manorat in assemblee, u ziet aquí Gayadin no te tevreden na antwoord. En we zien dat Gayadin etang naki Manorat. En dat is niet zo mooi. Want schrijf in VAP, u ziet dat ben sta ook toe in VAP. En een reactie Gayadin no bende zo. Die abia denendoro, die onder een tijdens die inbende fractieleider voor VAP, fractie voor VAP. Maar u ziet dat een reactie no bende zo. Maar zij kibri abaka sana reden met Gayadin de zo gebrand voor val Manorat aan. Nek minister van Justitie. Hoe abif onderzoek sana bedoeling, want disi is geen ware koffie. Wansan ni uden tak wansan da baka waride de, want usap tak nono, walofea pier, guastrafu. En voor aben boom na sikeron 17 via pier sroto. Isabi walisi bauta betaki. If u make me ati bron dame sroto her VAP. Toen de bentekele kwa korreltje saus. Zout. Staan de saus. Een korreltje zout. Maar na yani ben beloof taki suma furu na a pichi. Je deel na nga pichi, mi no hoor mi bezig aan you en mi no bescherm no wans ma. En hoe weet je dat na dat epsa? Hoe zit dat ina alsof VAP de man de muisstel no wans ma netak over den mazan go bakatrali no. Maar we zien taki wel, taki afasfa bepaalde figuren, bepaalde assembleeleden voor VAP, afasfa de kleuring, de sitaki de mawan van de mataki. De man wan counter na kwan dry baka, is dat de man dat wan dry baka.
sabe si na manorat etikas lak tangano wan echt de me fado na manorat is ching. Echt de me fado na manorat is ching. Ma manorat kan so manocho wel staan. Wan trasani sang uksi president do nadati aladen a ofeus nanga den sma nanga beperking nanga de lantima ik kies van 1000 SRD in amun december. Dat ja, den kanyawan sweet kers is wel mager, want 1000 SRD, ja. De mataki een gegeven paard kijkt men niet in de bek. Is Ramabotaki liever iets dan niets. Maar in elk geval nou een gebaar, want 1000 SRD, vooral de AOV'ers, ja, bismassa elibis zo AOV, die na nou aan het eind komen. Dus 1000 SRD of tapologie de ja. Die kan bij een kerstbrood, die kan bij een soft. Ja, dus toch denk ik bij een toesani en fayari. Toch denk aan 4. Ja, 4 tak denk ik zo'n cadeau. Sorry. En die kan nyawan sani, die kan drinken sani. Fayari. Dus wat dat betreft, we bedanken president of haar regering, Jenny Simons, Gregory Rusland, dat toch de Dinka volk naar 1000 SRD. Tramoy sani na oplevering voor een waterkant. Mino de drape, mi da tracé, maar de beelden sami kom sasami si, da mi sita ai. Mooi sani ni wesi, waterkant kom mooi, prachtig. Ja. En lek voorbeeld dat ik ba, en op deze zo waterkant, aan daar heer foto, aan heer kondre, moest prachtig. En we zien dat ik werkelijk, roko epoti, de man in een foto, we zien de man ben na Cornish Jongbouwstraat, we zien de man naar Domineestraat, want toen zat dat Domineestraat, ben confisti, busi. En hoe zit dat hier, de man, ik kreeg Domineestraat, de man krima foto, hoe zie de man was, de vuil containers aan de straat, we zien van Gravenstraat, kom mooi, Palmentuin, Onafhankelijkheidsplein, een gebied dat brengt. En dat nou een boom firi, de man taki green sweetie. En de biggest man taki green e chakoloku. En isabi toch te, i krimi bakane, i krimi also
Pera oso mooi, sabi toch dera la si, dan net ik wasi, de si tis dena oso de FIFA e fini, sabi toch. Het was maar een moment dat kon je naar bezoek als maar ze vita kai zo fres. En dat na firi sa de toeristen ik kisi no te de ko insrana te de waka in a binnenstad te de me waka in Paramaribo de me vita hey. Prachtig. En dat meki ocha moro toeristen ko in a kondre, want a boskopo tak Paramaribo, de houten stad van de wereld, is mooi. En midden taki, wat dat betreft, regering Simons, Rusland, Tangano de doen een boon job. Want dat na visitekaart. Visita kan. So Paramaribo wij kring, visita Parasrefi de mij kring, Sanderij de mij kring, Lelydorp de mij kring. Dus dadelijk, toen was me ook moepo naar buitenland kom, dat vanaf Sanderij tegen Rij kom, in een nietje, de vira frisse lucht. Ja, want Parana, nature ete. De sakong, de kona wanika, de kisi Lelydorp, de sakako in een foto, dat te doro in een foto, doro de rotonde verfi mooi netjes, alasan de picobello, de doro in een foto. Ik denk dat dat nou een boom viri. Dan nou een boer ook aan de regering die ze doen. En dan eigenlijk een klap aan de regering die ze. Dan aan ons ding hoe ze dit doen. We winsten boom voor succes. Voor kan godoro na aburoko. Aburoko mus godoro. Usaptaki Trawanda doro se fu skop futu fu kanga sliding isabi toch. Maar afasa oshi Jenny Simons nanga Gregory Rusland e jarech te no. Da usaptaki do de ufotek dat not nego lup. Not nego lup. Want u beyere jogi hypocrite jogi, te jogi betaki ya, NDP nanga NPS, wale vijanden, NPS stem, tegen, hoefdraad, disi, dati, mano, NPS ref Komoro wees, NDP Komoro wees. Dus waardoor Samsa in affolide, we horen die affolide. No we look going naar future. We look going naar toekomst. We look zijn umus do di sranang. Dat NDP e look no. We ziet dat NDP e look hoe zit a toekomst hoe sranang. NPS e loku fu seta toekomst fu sranang. En de ruimte no de fu meki samsa in a verleden de een muur of de een blinde muur die a ontwikkeling sa moest komen. En we zitten NDP, NPS. We zitten NPS e kiese ruimte. Via vicepresident voor doe insani. Natuurlijk in overleg naar een president. En we zien dat Gregory Rusland als vicepresident. Ik kies ruimte, hij doet insani.
akan usapta Gregory na wan konman op ervaring wat het bestuurlijke betreft. Want en nu, als Donin Assemblee en dan ben je ook toelijk minister. Dus, next noman horen, je kan doen een boon job, like vicepresident. En we zien dat a president, a vicepresident, alle ruimte kan doen zijn. Natuurlijk, volgens afspraken, natuurlijk hoe de dape, maar sataki de overleg naar de NCDV, hoe sani kawaka lek fasani muswaka. Want afvallig nou een shitaki president taxo, vicepresident taxo, daarna broeia. En we horen tanga ja, we tak grand tangi en te wantralis baka. Subscribe, like en share de video. Ciao.